Shalom, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 4 nyi shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 22 te leh 25 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ oˇ kaˬ lo shiˍ tawˆ e leh, Suˇraꞈ tehꞈ k'oˆ ve heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui shehˆ nyi hk'a gaˬ heh puiˉ hk'aw lo te toˇ chehˇ htaˇ, iˉ kaˆ maˇ g'a mawˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui Maˍraˆ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo tawˆ ve iˉ kaˆ lehˬ hk'aˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui dawˬ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ Maˍraˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ Moˉseˍ htaꞈ hk'aˇ maˍ piˇ leh, Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a dawˬ tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, suhˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw htu keu leh, iˉ kaˆ oˇ ve k'awꞈ mehˬ la ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi ve yoˬ. Haˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ hpanˍ k'ai htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo te toˇ chehˇ ve huiˉ sha hpawˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ mvuh mvuh nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a te toˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'oˆ mvuh kuiˬ lo g'a taˆ e ve cawˬ ve hk'e, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ awˬ hawˉ nehˬ kuiˬ lo g'a ce yaꞈ e ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, hpu shi ca g'a ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, sho e ve awˬ yanˇ cawˬ ve, shu geh ca chiˇ ca ngaˬ caˇ ve, jeˬ cha vaˇ cha ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, haˍ ve k'oˆ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hpuˇ taˉ jaw tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui g'a hpuˇ kaꞈ g'a hpuˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te k'ai taˉ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 22, 25 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Suˇraꞈ k'oˆ ve heh puiˉ hk'aw lo k'ai ve te toˇ ve shehˆ nyi hk'e gaˬ ve, iˉ kaˆ maˇ mawˬ ce, iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ. Teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ mawˬ k'o kaꞈ, iˉ kaˆ dawˬ maˇ g'a hk'aˇ jaˇ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ hk'anˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Moˉseˍ G'uiˬsha na nyi piˇ leh, G'uiˬsha chi suhˆ cehˬ teˇ cehˬ maˍ piˇ leh, suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ tu leh iˉ kaˆ hk'aw keu piˇ a htaˇ, iˉ kaˆ oˇ ve k'awꞈ mehˬ leh k'awꞈ dawˬ gaˬ la ve yoˬ. K'awꞈ dawˬ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ oˇ kaˬ lo yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haˍ ve g'a hpuˇ ve le. Awˬ lawn peu haˍ ve g'a hpuˇ taˉ ve lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ ve dawˇ teuꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ g'a ponˬ k'ai ve yoˬ. K'o nyiˇ taw teˇ taw g'a k'awꞈ mawˬ ve chaw, hk'anˇ ve iˉ kaˆ dawˬ, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. K'awꞈ cawˬ ve k'o hk'anˇ leh dawˬ maˇ g'a ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a k'awꞈ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ ga piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ haˍ ve chi yawˇ hui g'a hpuˇ ve, g'a hpuˇ htaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'anˇ ve yoˬ. Moˉseˍ k'o G'uiˬsha tiˉ ca ve yoˬ. G'uiˬsha ca ve Moˉseˍ k'o G'uiˬsha yaꞈ k'aw beˇ maˍ piˇ ve, hk'anˇ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hpu haˍ kuiˬ cawˬ la ve, kanˉ te kuiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, kanˉ maˇ cawˬ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ la ve, awˬ to chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve pa taw, naˬ gu ve tiˉ te chehˇ leh kanˉ te caˇ maˇ g'a leh, hpu shi ca maˇ g'a leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, haˍ kuiˬ pa haˉ hk'a biˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a hpuˇ puiˉ ve, g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn dawˇ hk'a piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yaꞈ shawˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ, chi hk'e le haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ geh aˬ htoꞈ ma cawˬ a sheˍ le k'oˆ ve htaꞈ nawˬ shaˍ tiꞈ te leh a yeˇ taˍ tuˬ ve loˍ ve yoˬ le. Dawˇ a nyi nawˬ geh aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le, haˍ jaˇ ve yoˬ, teuꞈ jaˇ ve yoˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, aˬ htoꞈ ma cawˬ a sheˍ le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a cehˬ cawˬ a sheˍ, awˬ to hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ, maˇ g'aꞈ maˇ naˬ maˇ gawˬ sheˍ, k'awꞈ dawˇ nyi a nyi le, mawˇ jeˬ haiˬ ve pa taw, haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve pa taw, a lo dawˇ teuꞈ jaˇ maˇ hpehꞈ-o tehꞈ dawˇ chehˇ htaˇ, nawˬ ve yehˬ kaꞈ, nawˬ ve yehˬ k'a yaˇ kaꞈ, nawˬ awˬ to kaꞈ chehˇ a cawˬ sheˍ leh hk'a biˇ cawˬ sheˍ ve, chi pa taw chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, oˇ ngaˬ maˇ suh sheˍ law naˉ ne le, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ a law k'o ngaˬ maˇ suh sheˍ law tehꞈ dawˇ a taꞈ. Awˬ lawn k'o, taˇ kaˍ te paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, chaw maˇ suh ceh hpu maˇ haˍ k'oˆ ve le. Chaw cawˬ a k'o haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve yoˬ. Cawˬ ve mawˇ k'oˆ kaꞈ sho-eˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ suh sheˍ law, ngaˬ maˇ naˬ sheˍ law, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ sheˍ law. Chi pa taw ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ sheˍ maˇ hpehꞈ sheˍ pa taw, hk'aˬ hk'e te luˬ k'ai shonˇ k'ai leh haˍ kuiˬ g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon chi awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui hk'aw lo g'a keu a tuˬ ve Sho jaˇ-oˬ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ htaˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ nawˬ aꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ sheˍ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu-a leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, hpehꞈ aˉ ve awˬ yanˇ leh k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw maˇ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ hpehꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ chi chi teˇ hkui nawˬ aꞈ maˇ hoˆ zuhˇ ve, hpehꞈ aˉ ve chaw peuˬ aˉ-oˬ ve yoˬ. Nawˬ chi teˇ hkui maˇ k'awꞈ caˉ te k'o maˇ luˬ k'ai-a naˉ. Hpehꞈ aˉ ve luˬ aˉ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chaw nawˬ yaꞈ nyi k'awꞈ gu-a k'oˆ kaꞈ k'awꞈ daꞈ-e k'ai leh laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ bon kaꞈ hk'a dehꞈ gu-a ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ g'a ve pa taw, hpehꞈ taˉ ve te yaꞈ aˉ ve te hpiˇ aˉ ve maˇ cawˬ aˉ ve teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ leh chi teˇ hkui nawˬ g'a ve awˬ yanˇ chi aꞈ taˇ sheˍ taˇ te sho chehˇ k'oˆ ve, taˇ mui jo chehˇ k'oˆ ve, naˬ beuˬ ngaˆ hk'e le taˇ mui jo chehˇ k'oˆ ve, faꞈ hkoˆ hk'e le taˇ hk'awˆ zuhꞈ taˍ k'oˆ ve, haˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ chi k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh maˇ g'a-o, te leh maˇ g'a-o. Chi pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ g'a sho-eˬ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ chi ve htaꞈ nawˬ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpehꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ chi chi teˇ hkui nawˬ hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ-oˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ tu te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve, haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ huˉ yeˬ tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve naˉ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve, hkanˍ g'aˇ k'o ponˬ-e k'o ponˬ chiˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve Noˉaꞈ hk'a sheh sheh peuˬ aˉ ve maˇ heˆ, 120 hk'awꞈ yawˇ haw loꞈ k'oˍ g'a te ve hk'aˬ ma hkeuꞈ jaˇ ve le. Le, Yoˇsehꞈ shu mvuhˇmiˬ lo shu hawˇ baˆ caˇ ve g'a hkanˍ ve htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve hk'aˬ ma hkeuꞈ jaˇ ve le. Moˉseˍ heh puiˉ hk'aw lo g'a chehˇ ve leuˉ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ g'a k'awꞈ shiˍ toˇ ve yawˇ awˬ pon hk'aˬ ma haˍ jaˇ ve le. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ maꞈ bawˆ ve leh g'a hpawˇ toˇ ve hk'aˬ ma haˍ kuiˬ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chaw maˇ k'a suh-a. Haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ yawˇ hui chaw go hk'ehꞈ hk'a shuˍ taˆ naˆ ve hk'aw hpanˍ huiˍ ve hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le kaꞈ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo gaˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le laꞈ ka maˇ cawˬ k'o, shiˍ uˉ tcuhˍ maˇ cawˬ k'o, naˉ bon hpawˇ k'o le, co hpawˇ ha hpawˇ k'o laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ k'o, shiˍ uˉ tcuhˍ g'a hk'awˆ tuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ-a k'o, nawˬ sha ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ ve awˬ yanˇ chi nawˬ htaꞈ leuˉ leh heh la tuˬ yeˬ la tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'aˇ nuˇ jaˇ ve awˬ yanˇ, paiˍ puiˉ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ le. Paiˍ k'o, haˆ k'awꞈ gaˆ to tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ haˍ jaˇ k'o, taˇ yuˬ te-a, hawˍ baˬ piˇ-a tuˬ g'aꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ robot le caꞈ keu-a ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ nyi ma shiˍ cawˬ-a ve chaw hpehꞈ pa taw, mehˆ g'uiˬ yaꞈ yaˇ k'o lehˬ g'a yaꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ ve awˬ yanˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui g'a ha lehˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a le. Chi pa taw hawˍ tuˬ mawˬ k'o hawˍ piˇ-a le. Leˇ paiˍ laˇ k'o haˆ k'awꞈ gaˆ tuˬ le. Ha lehˬ tuˬ mawˬ k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh. Chi hk'e te leh haˍ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai tuˬ yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi cawˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ dawˇ haˍ, mvuhˇ k'awꞈ htiˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ haˍ ve tiˉ maˇ cawˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ sha ve tiˉ maˇ cawˬ, ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Shu taˍ uiˍ laˇ k'oˆ kaꞈ suhˍ nyi yoˬ. Naˬ hk'awˇ taˇ ca uiˍ taˇ ca ha lehˬ, shu nawˬ te ve kanˉ taˍ pehˆ k'oˆ pehˆ yaw pehˆ laˇ kaꞈ nyi ma taˇ ca luˬ oˇ ve kaꞈ suhˍ nyi yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh, chaw yaˇ chiˇ mvuh laˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ teˇ pawˆ, teˇ ceuˬ teˇ pawˆ hpuˇ tcuh laˇ chehˇ ve k'oˆ ve pa taw, g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ loˍ ve hk'e le, daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve k'oˆ kaꞈ, haˍ ve g'a hpuˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ ve hehˉ k'oˆ ve htaꞈ gu hehnˇ-a taˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ mehˍ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ haˍ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Maˇ hpehꞈ la sheˍ ve htaꞈ nawˬ chi beuꞈ dawˇ haˍ chehˇ k'o, hpehꞈ-a laˇ gaˬ k'o nawˬ dawˇ haˍ ve kaꞈ teˇ maˬ g'a hkanˍ ve htaꞈ teˇ maˬ k'o nawˬ nyiˉ pun g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ teˇ k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve, kawˆ kaꞈ taˇ kawˆ k'oˆ ve, hkiˉ kaꞈ taˇ hkiˉ k'oˆ ve, taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ taˇ kawˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ haˍ ve nyi ma, dawˇ hkiˉ ve nyi ma, kawˆ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Oˇ hk'e k'o, awˬ tehˬ awˬ na leh dawˇ haˍ ve hk'e le hpehꞈ la k'o kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw, hpehꞈ la ve oˇ ve chaw teˇ pawˆ tiˉ g'a hkanˍ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ hkiˉ-a leh, hk'aˬ hpehꞈ g'a hpehꞈ la ve k'o g'a hkanˍ k'o, nyiˇ pawˆ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve pa taw, nyiˇ pawˆ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon dawˇ haˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Taˇ kaꞈ taˇ kawˆ, taˇ kaꞈ taˇ hkiˉ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ va taˍ tehꞈ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi hk'e te hpanˍ k'ai tuˬ loˍ ve, suhˍ maˬ teˇ maˬ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw lo a shu mawˬ le. Noˉaꞈ htaꞈ nawˬ biˇ jaˇ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ laˇ. Noˉaꞈ htaꞈ Noˉaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na leh haw loꞈ k'awꞈ lonˉ te peuˬ leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ leh k'oˆ nyiˇ te zaꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ nawˬ maˇ nawˇ laˇ le. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh biˇ jaˇ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ maˇ law g'a leh awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ heuˆ ve paw la ve yaˇ kaꞈ awˬ ceˬ ma kaꞈ g'a k'awꞈ g'aꞈ baˬ ve hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la taˍ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ. Daˍviˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ chi chaw yaˇ awˬ chi biˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw te yaꞈ e ve te hpiˇ e ve htaꞈ taˇ kawˆ taˇ dawˇ haˍ taˇ hpehꞈ bawˬ. Yaꞈ e ve hpiˇ ve htaꞈ taˇ kawˆ, yaꞈ e ve hpiˇ e ve maˇ cawˬ k'o, cawˇ ve daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ la maˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, biˇ lawꞈ ve chaw k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. A shu kaꞈ paiˍ e jaw ve cawˇ deˇ yoˬ. A shu kaꞈ yaꞈ e jaw ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ gu leh huˉ yeˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ ve k'o, haˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ hiˉ nyi chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la ve k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, oˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ k'o leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ hk'e k'o, htawnˍ hk'aw loꞈ e ve awˬ bon maˇ naꞈ tehꞈ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ htawnˍ loꞈ e ve lehˬ, awˬ bon daꞈ jaˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ htawnˍ hk'aw lo gaˬ e ve pa taw, jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ a hkaw-anˬ g'a taˍ ve, maˇ dawˇ law ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha gu taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ ve haˍ kuiˬ lehˬ, daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ leh, awˬ leh meuˇ ve k'awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ha lehˬ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ paiˍ tcuh daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Roˉmaꞈ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ-oˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le ha lehˬ-oˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ leh, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5, 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ to peu sheh k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haˍ kuiˬ g'aꞈ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ tehꞈ yoˬ. Haˍ kuiˬ g'a hpuˇ hk'aˬ hk'e te hpanˍ k'ai tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui nyi ma g'a taˍ tuˬ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh ponˬ k'ai g'a tuˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ piˇ-oˆ le. Haˍ ve awˬ yanˇ g'a hpuˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai sheˍ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, teˇ haˉ ma ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw daꞈ ve nyi suhˉ ngaˬ hui k'awꞈ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ, nyi mawˬ puiˉ la tuˬ, dawˇ hk'aˇ cawˬ la tuˬ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ to peu sheh k'ai chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve g'a hpuˇ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha lawˇ nyi ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va htaˇ G'uiˬsha ponˬ piˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ laˇ ve te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ to ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ-oˆ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lawˬ k'o G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ tcuh laˇ, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hteˇ shawehˇ kehˬ te peuˬ tcuh laˇ. Chaw mawˇ k'o chaw mawˇ loˍ ve, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai leh, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'o kanˉ te ve maˇ k'oˆ, nyi ma taˍ ve maˇ k'oˆ, tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meunˍ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ ve hk'e, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ ngaˬ hui yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui maˇ meuꞈ maˇ kaˆ maˇ luˬ maˇ sheˍ tuˬ, teˇ nyi po teˇ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ tehꞈ yoˬ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ, maˇ haꞈ maˇ g'awˇ maˇ tuꞈ maˇ shawˉ tuˬ, teˇ hk'awꞈ po teˇ hk'awꞈ yehˬ tuˬ hpu shi piˇ laˇ ve, haꞈ k'aˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ tehꞈ yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ chi tawˇ tawˇ haꞈ ve, teˇ nyi po teˇ nyi, teˇ hk'awꞈ po teˇ hk'awꞈ, awˬ bon naˍ laˇ chehˇ ve g'awˇ maˇ pa. Nawˬ hk'e ngaˬ hui hk'oˆ daꞈ ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ te. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ,